maro volagna zay nahitako sy natsapako fa misy raha miafy gnanao tia mivoaka tsy takatra antragno tsy mafantatra moty koa tsy sasakaligny masiatsaka anao milavany amy raha tsy sidika ny resaka anigny walawala anao tsisy lerany aminahy jiaby tsigny telefony magneno isandera kara olo mpagnano affaire anao vonivonitsy numero. Allô? Telefony magneno isandera kara olo mpagnano affaire anao vonivonitsy numero. Zambola tia vade anao tiako na magari anae yafiako iala aminao ty paresa anao tiako efata vela mafe sauresi vitiavagna sabadita ambony ambany razakeno sako mbo magnotany mandengandenga no ekony marigny misy raha mivony ambadibadikagny satsy olatala tsy very fagnahy azoko jiaby raha taonao minahy iala minara atianao atao fô zao mbola tia vady. Telefony magneno isandera kara olo mpagnano affaire anao vonivonitsy numero. Telefony magneno isandera kara olo mpagnano affaire anao vonivonitsy numero. Zambola tia vade anao tiako na magari anae yafiako iala aminao ty paresa anao tiako efata vela mafe sauresi vitiavagna.